'S e An t-Aonaran le Iain Mac a' Ghobhainn an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Chan eil an comhaltach seo ag innse dhuinn mòran mun an leabhar. Chaidh fhoillseachadh bho chionn greis agus is dòcha nach robh de dh'airgead aig an fhoillsichear dealbh brèagha a chur air a' chòmhdach. Is truagh sin ann an dòigh, ach 's e na tha am broinn an leabhair an rud as cudromaiche, mar a tha fios againn. 'S e am prìomh charactar, fireannach a tha a' fuireach leis fhèin ann am baile beag. Tha e air a dhreuchd a leigeil dheth, bha e na mhaighstir-sgoile. Agus tha e air a bhean a chall, bha aillse oirre agus chaochail i. Agus mar sin tha esan na aonar aig an taigh, a' leughadh nan leabhraichean aige, agus uaireannan a' bruidhinn ris na nàbaidhean agus a' cumail sùil air dè tha tachairt anns a' choimhearsnachd. Aon latha tha stranger a' tighinn dhan a' bhaile, agus chan eil fhios aig duine sam bith cò às a thàinig an duine seo. 'S e aonaran a th' ann. Agus chan eil an duine seo airson bruidhinn ri duine sam bith. Agus tha a h-uile duine a' smaoineachadh gu bheil an duine seo cho annasach, cho neònach, cho mì-nàdarra. Carson nach eil e pòsta, carson nach eil obair aige, cò às a thàinig e, 's dòcha gur e eucoireach a th' ann, murtair fiù 's, tha na fathannan a' dol mun cuairt. Agus tha rudeigin mu dheidhinn a tha a' fàgail a h-uile duine cho an-fhoiseil. Tha am prìomh charactar a' feuchainn ri tuigsinn dè tha dol leis an stranger seo. Carson a tha e riaraichte le beatha nach sàsaicheadh duine eile? Chan urrainn dha sgur a bhith a' smaoineachadh air an aonaran, tha e air a ghlacadh leis. Agus anns a' chriomag a tha mi a' dol a leughadh an-dràsta, tha e a' dol a dh'fhaicinn an àite anns a bheil an t-aonaran a' fuireach. Chuir mi romham e, 's rinn mi e. Aig 3 uairean sa mhadainn, gus nach faiceadh duine mi, dh'èirich mi às mo leabaidh bhlàth, chuir mi orm m' aodach, shlìg mi a-mach às an taigh, 's rinn mi mo shlighe gu bothan an aonarain. A dh'aindeoin m' fhaicinn, bha eagal orm fad na tìde gum faiceadh cuideigin mi, 's a' ghealaich cho soilleir 's cho cruinn anns an adhar. Gealach abaich i an eòrna bha le sìneadh leotha dhachaigh. An talamh mar mharbal nan Greugach, na h-eòin nan cadal. Chan fhaca mi taibhse idir, ged a tha iad ag ràdh gu bheil taibhse faisg air a' bhothan. Beagan faram aig an allt 's e sruthadh seachad tron oidhche. Cha robh air feadh na h-oidhche ach a dhùsan, an t-allt a tha a' ruith gun sgur gus an ruig e an cuan. Aon turas, chunnaic mi cat a' ruith tarsainn air an rathad le shùilean uaine a' sealltainn air ais rium ann an solas na gealaich anns an oidhche cho blàth. Tha rudeigin eile, cuideigin eile, bu chòir dhomh ràdh, a tha air aire a' phrìomh charactar a ghlacadh, agus is ise Seonag, boireannach òg gu math tarraingeach a tha a' fuireach anns a' bhaile cuideachd, agus 's ann air adhbharan eadar-dhealaichte, adhbharan nach eil buileach moralta, a tha e air a ghlacadh leathase. Agus fhad 's a tha an sgeul a' dol air adhart, chì sinn dè thachras eadar e fhèin agus Seonag. Ach tha buaidh aig an aonaran air daoine eile anns a' bhaile. Tha iad a' faireachdainn cho mì-chomhartail leis an duine seo nam measg, 's gu bheil iad a' dèanamh rudan às an àbhaist, rudan nach eil ciallach, agus tha e follaiseach nach fhaigh iad fois idir fhad 's a tha an stranger seo nam measg. Chan eil mi a' dol a ràdh dè thachras aig an deireadh, fàgaidh mi agaibhse a leughadh. Tha mi an amharas ge-tà gu bheil an leabhar seo a-mach à clò, ach is dòcha gum faigh sibh lethbhreac air-loidhne air neo ann an leabharlann. Co-dhiù, ma tha sibh air a leughadh 's ma tha barail agaibh mu dheidhinn, bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn. Bidh mi air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.